Sobat Ponik, kenapa ya kenari kamu pencernaannya nggak lancar padahal makannya udah sip? Nah, itu bisa jadi kenari kamu nggak cocok sama seed yang kamu beli. Apalagi kalau kamu belinya seed kiloan. Kita nggak tahu kan komposisi dan kandungan yang ada di dalamnya. Kita juga nggak bakal tahu expirednya kapan. Nah, karena nggak semua seed berkualitas, makanya Mimin saranin buat kalian beli kanari seed dari Phoenix. Karena komposisi dan kandungannya udah jelas, expirednya juga ada, jadi aman banget buat kenari kalian.